Mae pedair prif ran i'r Fframwaith Cymhwysedd Digidol, a phob un yn cynnwys nifer o elfennau. Mae gwybodaeth a sgiliau yn tyfu gyda'i gilydd wrth i ddisgyblion symud o flwyddyn i flwyddyn. Mae cynhyrchu yn golygu creu pob mathau o bethau, gan ddechrau gyda chynllunio ac ymchwil, yna creu'r eitem, ac wedi hynny, edrych ar pa mor dda mae'n gwneud beth yr oedd i fod i'w wneud, a ffyrdd i'w wella. Gadewch i ni weld enghreifftiau o'r elfennau yn gweithio'n ymarferol. Roedd fy mlwyddyn 5 ac rydw i'n creu pethau. Roedd fy dechrau gyda chynllun, yn edrych am bethau ar y rhyngrwyd ac yna i ffwrdd â fi. Neu dyna oeddwn i'n ei feddwl. Oherwydd, roedd yn clywed fod pethau ffug am hobman ar y rhyngrwyd a gall credu'r peth cyntaf a welwch fod yn syniad drwg. Felly, rwyf wedi cael fy nysgu sut i chwilio'n iawn a gwirio fod y pethau rwyf yn dod o hyd iddynt ac yn ei defnyddio yn ddilys. Ar ôl hynny, gallaf greu pethau digidol, enghraifft am gestyll, gyda fideo, lluniau, animeiddiadau fel hyn, pob math. Wrth i fi wneud, rwyf yn gofyn i fy nosbarth os yw fy syniadau'n gweithio ac yn rhoi cynnig ar bethau cyn i roi fy athro. Neu'n waith beth i dad, mae wrth i fodd efo chestyll. Rwy fi ym mlwyddyn 10 ac rwy'n cynhyrchu ar lefel uwch. Rwy'n teimlo fel pro. Yn fy mhrosiect dylunio car, fy nes i ddefnyddio pob math o feddalwedd i adeiladu prosiect aml gyfrwng a gafodd ei ddangos i grwpiau ffiseg a mathemateg. Felly roedd rhaid i mi sicrhau fy mod yn cyfeirio at wybodaeth dda ac yn ei adeiladu'n seiliedig ar hwn. Gallaf hyd yn oed ddylunio a chreu modelau cyfrifiadurol sy'n dynwared yr hyn sy'n digwydd yn y byd. Fel sut bydd y ceir diesel yn gwerthu'n erbyn ceir petrol a cheir hybrid dros y 10 mlynedd nesaf. A beth y gallai hynny ei olygu ar gyfer allyriadau nwyon? Mae'r byd yn newid ac rwy fi yn newid gyda'r byd. Yn amlwg, mae llawer i'w ddysgu ym mhob elfen o'r Fframwaith Cymhwysedd Digidol. Bydd gwersi yn datblygu wrth i feddalwedd a sefyllfaoedd newydd godi. Gellir gweld syniadau ar gyfer gweithgareddau a gwersi yn y fframwaith. Yn aml, mae athrawon yn cyfuno nifer o elfennau mewn un prosiect, ac weithiau nifer o feisydd pwnc sy'n rhoi sylw i ofynion amrywiol y fframwaith mewn un cam rhesymegol. Gellir gweld adnoddau Cymhwysedd Digidol ar ffhob, neu am fwy o wybodaeth, ewch i www.llw.cymru/cwricwlwm i Gymru.